somni tei kaisa belai nangkukmani quality hinkhe je salt preservative eba som mungsaswk manwino dakti sokya twi khe tonthanio samung khlaio. O chwng a manwino jora kolok romwi boyomo eba mungsaswk manwi bisingo khe thuklubwi tono. Jak somaj eba corrupted society ni lifestyle eba tomung samungo langmani flavor eba swad no narwknani bagwi Khristanrokni langmani samung khlaio. Jorao bororokni nogo kunu refrigerator eba fridge bo kwrwi. Haini bagwi borok meat hindi tei arok hindi aborokno mwnamya twi khe eba bahan sokya twi khe kati rwnani bagwi borok som bai khe aborokno pack khlaiwi tonio. Haini bagwi Jisuni sagrirok salt eba somni value kaham kheno sai mano. Borok a romo, aphuru-o borok a arokno mwnamya twi khe tonnani bagwi borok somnono borok samungo phnango. Hakhe Jisu oro phrwngnani naimani khe Jisuno poito khlainairok wngkha o swngcharni som. Oro kwbangma bororok kubui Kaitorno siniyaui twrwk twrwk pholani thwimungo eba pholao sogwi thangwi tongmani chwng nugwi mano. Abo hai bororokno a lamani yakni eba a sogwi thangnani yakni nwng ang Kaitorni a kwthang kokthairokno khna rwmani bisingtwi kati rwnani nangnai. O swngcharni bororokni thani soi soi pholani flavor eba swad kwrwi. Borokni langmao bo phola bai twi juljakya. Tei chwng chini spiritual messages ni bisingtwi khe abo hai bororokni bisingo eba langmao soi soi pholani flavor eba swad ma tubunai. Tamoni hwnba Kaitor rwmani a spiritual life chini bisingo tongo. Swngcharni bororok jeno borokni langmani soi soi flavor hwnwi khao chongjak, phiyaba abo kwkha se, abo a borok salsa ya salsa sai manwi thango. Aphuru-no nwng ang a borokno langmani soi soi flavor no twi sanani nangnai. Haini Kolosai rem 4ni tang 6o Paul saka, "Let your speech always be gracious, seasoned with salt." Seasoned with salt ni ancient Greek word khe salona. It means chini kok satanio, chini langmao kaisa omo hai flavor tongnani nangnai je abo khnanairok chini bisingtwi kothoma kahamno khnama logi logino bujiui yachagwi nanai tei khakchangma mannai, abo hai khnatotok wngnai, abotwi kok sal brum brum sanani nangnai. Khoroksa swk swngwi mano, "Naidi kiching, ang ba bororokno oro salona eba season with salt hwnmani hai kheno kothoma kaham eba langmani kokno piribo tongo, hai phano bororok abono yachakya eba refuse eba reject khlai rwo, tei logio ano lachibo phunugo." Phiyaba o kok le soino, angbo tei norokbo kwbangma joraono omo hai mabo manjakha eba experience bo khlaikha. Phiyaba chwng omobo pokthai kwrwi je Jisuni jorao bo kwbangma bororokno Jisuni kubui kokthairokno yachagwi naliya, je Jisu Khristo bisingni a flavor no ta dera rwdi, tei norokni khao waisa phano kok kwkha ta sadi, hwnwi Jisu o somni bisingtwi phrwngkha. Mathai swimani kothoma kaham rem 5ni tang 13o Jisu saka, "Phiyaba som papya wngwi thangkhe abono pap rwi phinani tei lama kwrwi, abo mungsa samungo phano chukya. Aboni bagwi khibiui rijago, hakhe bororokbo kadulwi thango." Hakhe oro som papya wngwi thangkhe abono pap rwi phinani lama kwrwi hwnmani meaning khe oro poito khlainairokni salvation eba mwthangjakmung kwmaui thangnai abono samani ya. Oro sanani naimani khe tumung som papya wngwi thangkhe a somno pap rwi phinani tei lama kwrwi eba a somno tei chamungo tei kubun samungrogo phnangwi manglak. Abo simi ya, kheto rogo fertilize khlai thanio eba ha kaham khlai thanio tei kitnashok eba insecticide no kosol khe a somno samungo phnangwi manglak. Abo mungsa samungo phano chukya wngwi thango. Generally, som eba salt ni flavor eba papmani ahaino kwmaya, phiya a somni moisture eba nomi bai mungsaswk podartho eba substance bai gwdalwi kha hwnkhe se somni flavor kwmaui phano thangwi mano eba mungsa samungo phano chukya wngwi thango. Tei waisa wuisu a samung nangya som dera rwnai bithi eba poison wngwi eba bis wngwi thangpaio. Omo hai kheno Jisu Khristo poito khlainairokno hai hwnwi phwrwngo je tumung norok o swngcharni manwi hamyarok bai gwdalkha hwnkhe nini bisingni flavor eba papmani abo paikya wngwi thangnai. Aphuru khe nini bisingo disobedience, negligence akonrok phai sokpainai. Mathai swimani kothoma kaham rembani tangchi thamo Jisu saka, phiyaba som paikya wngwi thangkhe abono pabrwi phinani tei lama kwrwi. Abo mungsa samungo phano chukya. Aboni bagwi khibiwi rijago, hakhe bororokbo kadulwi thango. Hakhe oro bororokbo kadulwi thango hwnmani khe som twino kusubwi phrantani samung khlaio. Haini bagwi jora kaisao watwi phaikha hwnkhe lamarogo noktharni terrace eba sirirogo Judairokni noktharni terrace rogo rimiwi klaiya twi khe a samungo nangya somrokno a lamarogo tei terrace rogo sarwi rwo. Hakhe bororok a samungo nangya somni saka twi khe kadulwi thango. Haini bagwi Jisu Khristo oro o kokno nakha eba metaphor use khlaikha bujirinani bagwi. Je Christian sak sakni flavor kwmawi thangjago tei poito khlaima tei ministry o kwrwngwi tongma aborok kwmawi thangjago, aphuru khe bo o swngcharni muchungma hamyarok bai khe haino hai kobol jagwi paio. Haini bagwi Jisu bono poito khlaiwi yachaknairokno hai hwnwi ragdama rwo je jeswk phano satok tekto tei birman phaitwng, abo wngwi mano nukhungo bihik bwsai walailaimani, jobno twi tension, bisi kolok romwi hamya klaiwi tongmani akonrok aborok phai mano. Norok norokni bisingni a flavor no ta swkamdi. Hakhe norokni langmao a tongthokmung abo bo kwmawi thangnai hwnwi oro Jisu somni bisingtwi phwrwngkha. Khoroksa poito khlainai wngwi Jisu Khristoni bisingtwi manmani a pholani phan bai o swngcharni corruption no mwthangnani nangnai. Sumsok je bororokno abo dera rwui tonmani yakni bororokno phiyoknani nangnai. Swngcharni bororok nono ano kebengwi bwsa phano khuktwi musuwi, lachi phunuk phano nwng ang surimani bisingtwi a samungno khlaiwi tongnani nangnai. Tamoni hwnba Jisu Khristo o mol payasak chwng bai mang tongnai hwnwi kok rijak. Khoroksa Christian Kaitorni kok kwthang bai kwrwngwi tongsak jora bo som hai wngwi tongnai. Tumung sitwtwi eba siyatwtwi sumsok wngwi thangkhe, hakhe a borok Kaitorni thani nakar sanmani bisingtwi khe tei waisa poito torwi logwi Jisuo yapri sekhe swkangni somni flavor hai tei waisa a flavor a poito khlainaini thani kiphilwi manphiro. Wngo somno kisano rwo. Hai phano thokmani le a somnino phaio. Omo hai kheno o swngcharo kubui Christian rok bangthaya phano, hai phano langmani soi soi flavor le a Christian rokni aronino phaio. Je borok omo hai manjakha eba experience khlaikha, borokno sai mannai je abo kubui. Kaisa somni quality khe som twi kang rwo. O swngcharo kubui Kaitorno siniya kwbang kuk bororokno tongbaio, tei borok Jisuni bisingtwi manmani a soi soi somni flavor no taste eba chanai naiya kho. Abo hai bororokno nwng ang Kaitorni kwthang kokthairokno khna rwnani bagwi a bororokno chini bisingo Kaitor rwmani a pholani flavor bai twi ma kang rwnai. Tamoni hwnba chwng khe o swngcharni som. Chwng Jisuno yachakya phuru chwngbo o swngcharni bororok tongtwi kheno tonglaimani. Nwng angbo langmani soi soi flavor eba pholani flavor abo tamo sai manya tongmani. Phiyaba jephuru chwng Jisuno yachak kha eba taste eba chanai naikha, aphuru se a soi soi pholani flavor eba langmani flavor tamono hwn sai mansio. Omo hai kheno je borok kubui Kaitorno yachaknani bagwi khani duglam phiyogwi rwo, aphuruno a borok soi soi somni flavor tamo abono saui mano, tei bini langmao soi soi flavor phaiwi sokphaio. Kaitor o kokthairokni bisingtwi chini jotoni sakano hamari rwsithung. Amen.